Kipai baru kesana keleng-keleng kasang penpau ke jeng kersan ya kasang VPP wat lagi jaga ke empat don kendi kasang ru hamba kerwat ka jarang mulung menen kasin dak keleng kipai ba ke penpau ke jeng kersan ya kasang ka bawa ada la penpau bagi pai ba haba ai pisa kinang ile election di macembet namar be ka hok ke jongki ya ka bala penbang ru ke skim jong ka sarkar ulo angru bah ke MDC bat MP election kipai ba ken ai ke jeng kersan ya kasang BPP bat ken kentai no yugi pat kisang harga jalan ke sepangat kipai baik lapoi harga jalan ke pelong hapo iyo mau kerwat. Nasang naduk kini kisni, kajirek gaji patung ke parti kan sang naduk ke MDC election kan sang nak ke MP election. Nangit bapak pak mentah onda ajing seng, yang ini dua parti yang simsar mereka po ke HADC, yang penjat UMP kandidat hari ini nak ke parlimen, waknum syah ialam bakla. Long pembalong kini di konstituensi mengenai don way pertongong ani kani sia kas bisa kalai sim laki leka kabut pat kami ai ong tekilong kami ba arden la ong jus no bit ba ahi sim back ong kubling sibon katu kapisa ka bagi IFP kandai ka ba ka umset ka jongki kadai ka hok ka jo pat ba bau de banyo upat ba uyo katum balamang daga sarkar udan ya kabha baga sarkar kalamang ya gawai pagawai konferensi syajar lai spa lai penyo pon sanlak syajar lai spa lai penyo pon sanlak shisnam shano hagasan senam shano gani ka pisa gadon oh pelai kubor ba pelai lai spa lak nyomuni ka jibha kamdai ka jibha ka tu ni ka hak ka jauh pai ba Denmark kata angin sedih bentet kaya ke hak kaji kaya ke kamram kaji. Pembalong mata kaya ke bagaimana menangani mulai. Kena samla wow pisah kaya kini wei sembet pok kabut hau pra wei jong. Kata ini angin sedang nang ni syahmat pai ba biar pisah sembet orang kublai sibun. Tamawan ni panhi tan jede. Banipan pisah hitam mai piwan ai orang kublai sibun mah. Tamagabut ta hau pra. Katakan ini jingkla, kepangin orang, tong ini pertalang laisir lewat agar ini kepor, kenapa gandrung agar dodot ke jengi, ke jingit, ke kena keseng ke banjeng, maka takari, maka janrio. Hapra, kublai sibun, kublai si hajarmu.